Ye, Kamal. Police khaijak gari, ani bwskang gari khaijak. Long live! Long live, long live! TRPC long live! Long live, long live! Chini manthai no ma rinai. Chini manthai no ma rinai. Hai khe samaj solinai. Chini manthai manya sa yakarnai. Chini manthai manya sa. Yang padi. Buini kok bangkhe 21 ta dabi hwno. Abono tini chwng kasulaio. Tini tamo tamo dabi tongjak nongni o dabi o? Dabi o oro chwng sai khwnanai. Chini dabi o hwnkhe tamnai muitu khlai rwjaknai reminder hinwi sao. Chwng thangnai 5/1/2021 OSDM Home Department ni daityo nawi nai borok meeting khlaimani. Aphuru agio wai wai khlaikha. Number one o tongo court of police cases for all returnees and non-accepted returnees, collaborators overground must be withdrawn and permanently. Abono pairwdi. Ek number, buchina labo. Court theke police o phaio, police hwnkhe chwngno hohai yak kisai paibo, accept wngwi tripartite agreement ni wngwi bo. Abo khe ek number. Dui hwnkhe jara chini ritei yak kisai phaiwi chwngno thai rwkha, a jagao lama current twi kwrwi. Hwnkhe aborok manya, tei kaisa khoroksa khoroknwi khe phainai. Amo hai kwbang borokno manya. U, tamo hwnai chubanai over. Case hwnkhe tongo, dabi hwnkhe rwya. Case khe rwino hoiran khlai tongo, abono bo ma pairinai. Ga sudu abo romni Kaiba jagao chwngno rwkha, abo Nepal Tila, Kathalsora, Dolai, hwnkhe Night Angle, Ambassa, Dolai, hwnkhe aro Teliamura, Kunjumura, tei Bisramganj, tei Phulkumari, abo khe NLFT NB ni tripartite agreement special hwnwi sao. Nok kwrwi, current kwrwi, twi kwrwini bagwi abo aro tabuk borok tongnani kwrwi bwswk year wngkha 2004 ni 25. Abo 25 bosor. Hwnkha abono jotoni sai deprive. Chini borok hwno mankha. Nok mankha, twi kwrwi, current kwrwi, lama kwrwi, abo khaijakya. Khe chini borok rokno je chini no ha, chini hao no chini allotment je chwngno kaham khe lama twi rwi nok tangwi thik rwdi hinwi chwng chini chubanai borok rokno bo chwng ma rwnai abono. Tei kaisa tongo, chwngno tabuk revise scheme bai khe je nok chini borokno nwng aswk balokmani bagwi chwngno abo hai khe ma rwnai. Jeta India government saklaijak se tongo je pakka house je chwng nok tongnai rokno ma rwnai. A inquiry wngjak abo se rwya, public hisabe se mana nango. Hwnkhe returnees hisabe mana nango. Hwnkhe abo rok bo khobjago. Tei tamo kaisa chini project ni Khumulwngo o tongo tangjak. Rang phano tong phano se borok implement khlaiya. Chwng to committee tong phano government se abono failure. Tei tamo hwnkhe chini NLFT NB ni degree college rang tongo, jaga naibaikha, tabuk borok fund release khlaiya. Jaga naijak Khumulwng gana o. Abo dati tangwi chini borokno bo khlainani. Tei kaisa to chwng abono romya, chini chwng bai chwngno Khumulwngo supermarket chini borokno ubo khlaidi. Dogan rwi chadi hwnmani ADC hapang NLFT 50 50. Hwnkhe tabuk ADC hapang sub allotment rwi se je chini quota no chwng abono khlaimaya wngwi tongo. Tini sir nongni manthai mai hwnkhe norok tamo khe achuk tehe tongnai? Abo tongjaknai. Hwnkhe tai kaisa tamo chini borok rokno je porinani sep sap rwnani abo nursery ni siming chengwi university jora free chwngno ma rwnai. Age khe class 12 jora baksa no joto maya abo tripartite agreement abo sini mano, single ba abtai khe phainai rok abo manya, abo porina nango. Abo hai oro saka abo returnees wngthung, non accept wngthung, overground wngthung, ba chwngno chubanai wngthung, state government ni under o joto abo hai free. Hwnkhe tei je implementation agreement tongmani central government, state government, tripartite agreement tei accord, abo wngkha TNV, ADTF, NLFT, KMK, Montu Kaminiguru, NLFT NB, NLFT Rajesh Group, hwnkhe abo hai sudu omo wngkha tripartite agreement ba accord. Hwnkhe omo rogo tongo chini je Roman script, the Inner Line Permit, hwnkhe chini ha bumung swlaijagwi thangmani, buini dophani, buini general habwi thangmani, hwnkhe oborokno tabuk chwng tamo hwnai chini je ADC area, ADC area o sok phaithung, tei chini je kok bai hani bumung, kamini bumung, abo a bumung wngthung. Amo hai no sajak. Amo bagwi tamo hwnai ikoro sajak, 11 number je implementation je ADTF ni agreement. Abo mane chini borokni bagwi, chini dophani bagwi je Roman script. Tabuk chwng abo tei kosto wngmai tongo. Salai kuthumbai tongo. Abo permanently abo solve wngthung. Iko thaising saka thaising sai paikha ang renaming village, river, chini jaga thaini bumung. Tei tamo hwnkhe horticulture, agriculture o joto kai mathanam tongmani revise scheme khlai, chini borokno abo nangthung. Chini abo to, abo no chwng aswk saiphano mathanai leader rokni kaitham quarter sanjak, manjak phano, Inner Line Permit aro kok tongo, implementation of tribal rokni je force, tribal force ADC o twlang nangthung, or pass bo wngjak, abono chini borok ma nangthung, abono leryawi. Chini borokno to chwng kwbangma age list rijak, inquiry wngjak, rubber mission CM abo district wise tongo, Dhalai o 560 ta maya tongkho, North o 350, Unakoti o 300 aswk, amai South o aswk, yango aswk. Ebo hai. Tamo hai, phatarni phainairokno alkajak rohornani, tei chini borokrokno 5000 tabuk chwng kwtal khe kaisa jagao obo, tamo hwnai kaisa model village chwng sano tabuk kwtal dabi ebo hai. Khe omo hai khlainai, tamo hwnai chini borok innocent khasiya borok ba chwngno podre pod khlai romo case dao, jail o tongo, arrest wngo. Aphuru mobile rok seize khlaio. Abo tabuk tongwi tongo, 1 bosor, 3 bosor tongo, abo rwjakya. Bo hai. Omorok nai 21 ta dabi. Chwng tamo hai jotoni sai khoroksa khoroknwi phainai se borok kwbangma. Manya. Tripartite agreement to motamuti mano. Hai phano aro revise scheme abo hai rok o khlai nango. Bo hai ta. Sir, waire wai norok kasu laikha, waire wai hapang bai kok salaima yagulo bo dabo solve wngya. Thanai Tribal Welfare Minister Rampada Jamatia tongphuru norok problem solve wng laikha hinwi salaimani, abo da, aborok khe tamo bo tongphuru soi wngkha, Delhi o swi rohorjakha, bo kwrwikha. Hwnkhe bo tongphuru tamhnai ubulo rwkha, rabala chwngno tamhnai 5000 saka rwkha. A jora mankha. To bini jora hwnkhe 150 jona le mangrakha. Bikash ni jora o je 150 jona ta model village wngna bo miyani o kasui tongya da miyani simi ni ber. Rampada Jamatia tongphuru norok problem solve wng laikha hinwi salaimani, abo da, aborok khe tamo bo tongphuru soi wngkha, Delhi o swi rohorjakha, bo kwrwikha. Hwnkhe bo tongphuru tamhnai ubulo rwkha, rabala chwngno tamhnai 5000 saka rwkha. A jora mankha. To bini jora hwnkhe 150 jona le mangrakha. Bikash ni jora o je 150 jona ta model village wngna bo miyani o kasui tongya da miyani simi ni verification wngkha ar model village. Ubo ta Kamalpur. Hwnkhe oro obo hai. Hwnkhe obo hai obo choli tong ta. Gam bagwi chwng thani omo simi ya chini, teibo chwng kwtal kwtal bo chwng tabuk chini program setup chwng khlai wngkha. Sir, norok to tini o laharo aswk lai slogan rilai tini oko demand salaikha. Ayang kuchuk level no sabo tong, sabo phaikhe norok o lama no tisai rwnai? Kuchuk level officially je borok phaikhe abo mani chwng abo khlainai ta. Ar tei kaisa swngmung tini sir. Tini to Tipra Mothani YTF ni kaisa bike rally tongo. Norokni yang thike borokno par khaijaknai da? Bo ba chwng understanding borok bo choba ba khlainai, ang kok salaikha bong GS tamo bai. Norok par khainai?